Tiyambetu lero ndipo tiyamba makamakato ndi nkhani yokhudzana ndi abale aja omwe ali kulindera. Akuti kumene kuja anapititsidwa ndekuti osauzidwa kuti akupititsidwa kumeneko. Of course zimenezo ife ndeti madziwa kale, komano zikuoneka ngati tuzizi blackout amwene kulino mdima pakanali panopa chifukwa amene amatiyankhula kumeneko wasiya kutiyankhula. Lucy Kaisi kodi zikukhala bwanji ndi sister wa komanso azinzawo aja kumeneko? Nanga sinda ameneno anali ngatino tsopano maso athu kuti tizitha kumaona kumene kuja. Komatu zitu kuchoka ndekuti Little Major Sunday sizikudziwikanso sizikuyendapo. Iyayi kandala kuti basi kabweranso tikudzafotokoza bwinobwino. Komatu tisanapange zoti timvere zimene apereka mwina amene wawa kandala kuti basi tipange zonena kuti tione kuti Lucy anakamba zotani makamaka ndekuti tu Sunday limenelo asanasowe pa page yake kusanakhale chindima. Timvere zimene anayankhula akuyandikira kufika kumeneko. Mmere chokera masana kose muja tikungozungulira situdziwa zone zoti malo ake ni ata amene atibweresa tangoyimikidwa pena pake pa mdima pano kuyesera kwa afusa sakulongosolera ndi apa tingana ndiwo konta mwina kuti atilongosolere kuti atikalowe kuchimpanda komano sizikulongosoka ya ende guys mwina ali pamene akudziwa pa page kuti lindera ili kuti mwina akhoza kuthandiziramo apatesa kwa afusa amba kutulusa mifuti ndesi tikudziwa kuti chikuchitika ni yani guys ndemwena nkutika ali pamene akudziwa kumene kuli lindera akhoza kufotokozerako ndipo viyeni meneyo ndijati mayikamba ija kuti anayankhula ndipo zinayankhulidwa ndiye kuti usiku tingoti mbanda kucha wa Sunday ya kuti kufuna nokuzicha Sunday usiku umenewo ndo umene anatulutsa viyeni imeneyo so zoti zinthu zinayambosokonekera pamenepo. Anyways, timva bwinobwino choko kandala kuti basi Sunday wafotokoza bwinobwino mmene zinakhalira. Now from there ndekuti Sunday lomwelo anabwerano ndipo iyi inali post yomaliza imene anabweretsa sister Lucy Kaisi asizikuyenda akunena kuti no mwadzuka bwanji akuluakulu ine kuno ndadzuka bwino atitengera kulindera ndi komwe tili kungoti foni inazima ndezi nandivuta kupereka update koma kuyamika Mulungu tagona bwinobwino apa tikudikira a embassy kuti abwere adzakonze zaulendo. Pali chikonzero kuchokera kuboma akuti mwina tikhoza kunyamuka Monday koma tiziuzana momwe zilili. Si anatiphatikize ndi chigulu cha anthu a dziko lina atipatsa malo ogona omwe tagona azimayi aku Malawi chimodzimodzi azibambo ndiye tiziuzana momwe zikuyendera. Kwa pakali pano tili kulindera komwe tikudikira mabasi. Mwaiva message yo Monday yesterday dzulo amayenera ndi kuti anthu amwina mwakeno akuona chitsogolo kuti chikuyenda motani. Endino Lucy anatipanga sure ife kunena kuti no akhala kumalumikizana nafe koma what is happening pano pasiti kulumikizana naye so Lucy uja chuchitika ndi chani. Zizi Lucy sakuonekapo pa social media. Chabwino makamba zona kuti phone ya makanika kuchaja koma tinganeneno kuti bwanji. Anyways my guys, I think TNT very limodzi lonene limodzi choka kwa kandala kuti basi wafotokozapo so pa nkhani zimenezi. Kana chiwira akuluakulu tikambirane momvetsetsana bwinobwino. Nkhani anthu zikuyankhulidwa kwambiri za abale aja amaneno tapita kulindera. Nkhani imene kutipeza pano ndiyo khumudwitsa kwambiri. Abale aja anatengedwa mosadziwa kuti akutengedwa ndi boma la kuno. Ananamizidwa ndi apolisi kuti tufuna tipulumutseni kuti pamalo mulipa sipamalo abwino nde tikutengani titutumizeni kwanu. Abale ndikunena awa samene anyamuka ku Mosobe ndi embassy ya Malawi amene aja afika tungudiyo tikutumizani zithunzi ndi mavideos kuti anthu aja afika. Koma ndikunena awa ndi amene amapanga mavideyo awo ali pa ulendo kuti tikupita pano tikulowera kulindera ndipo tili kulindera amene aja adali kulindera amene ananyamulidwa ku Clermont
Hansby ndi Stanford. Chomvesa chisoni ndiro kuti abale ena amene anakwera nawo mabasi amene aja amachiro zasidwa ndi mabwana awo. Pali ma video timaona ndithu mabwana awo zasiya anthu. Ena aja anachiro kutsanzika kuti bwana kwabwera basi yaulere yoti tupita kwathu. Hayi chabwenderi kandrama kakwaka thamanga tiyendeka kusiyo katani ukakwera uzipita. Chosadziwa kuti anthu aja apita kundende, apita kulindera ku detention. For anthu aja they have been detained. Chifukwa repatriation ndi deportation ndi zinthu ziwiri zosiyana. Repatriation ndi imene ichitika ndi anthu aja atengedwa ndi embassy ya Malawi paka napita ku Malawi, immediate repatriation. Kaulibe pepala, kaundi chipepala umatengedwa kumapita ndi boma la kwanu, umakhauli m'manja mwa boma la kwanu. Komano deportation ukhauti watengedwa ndi boma la kuno ndi makhala process fuma khanga liwe munthu ophwanya malamulo ndama kupanga detain, umakhala ku detention center kumadikira kuti inu upangidwe repatriate umapita kwanu ndi meje makhala process. And maximum yokhala ku detention center kulindera 120 days. Ikapitirira 120 days amatha kutulutsani maulere. Koma kunoku safuwe uno zimezo mulamulo imene samalitsatira amaliphwanya. Koma ndi lamulo ndithu kuti munthu mukasungidwa, munthu akasungidwa in detention waiting for repatriation akuyenera kusungidwa 120 days, which is close to 4 months. Ngati sakulakwitsa. Nde abale amene ajawo pakufunika ndithu pachitike china chake kuti anthu aja apulumutsidwe chifukwa chokuti era aja ndi ana komanso anthu aja anatengedwa mosadziwa kuti akupita kulindera. Fa boma litapita umene kuja lidawuza anthu aja kuti we sending you back home. Pamene ena amachitoyitanizana anzawo kuti akuluakulu kubwera mabasi aulere TNTN, ena mazasidwa ndi mabwana awo. Mabwana aja kukhumudwa mwamva lero kuti anthu aja sadafike ku Malawi ali kulindera. Afika ku Malawi ndi amene atengedwa ndi boma, amene atengedwa ndi embassy ya Malawi ndi amene apita ku Malawi. Koma amene atengedwa ndi boma la kuno they were detained and anakaika ku detention center kulindera kumene kuli kodikirira kuti apangidwe process. Ndi process ya kulindera imakhala yovutirapo unless boma lilowerere mwa njira ina boma la Malawi. Apo binde kuti abale aja adakaliko kwa kanthawi. Chifukwa pamafunika kuti pakhale proper identification boma to boma. Komanso anthu aja mwina ena anali ndi refugee status yawo ndi mwina inapanga expire, amene adzimezi yaso amafuna afufuze kuti munthu tikantumiza kwawo chimene athera kwawocho saka kumana nacho. For refugee amene akhale ndi well founded fear yokuti ndisindifuna bwerera kwathu mwina ndikamangidwa kapena ndikaphedwa. Ndi zimezi yazo zimakhota afufuze. Koma kuti zimezi zisafufuzidwe ndi kuti mwina papezeke maloya kuti anthu aja akayimirire kuti anthuwa they were willing to go home. Nde simuna apange detain ngati kuti mwagwira kuti mwambwandira kuti mmachita kusaka. Koma you found these people ali pamalo pokuti amathawa, amathamangisidwa, pophedwa anthu anakayima malo amodzi and they were willing voluntarily to go home. Ndi mwina apangire release anthuwa. Koma kuti apangidwa anthu amene release ndoti pakhale transportation yowatenga anthu aja mapita kumudzi, which now boma lathu la Malawi liwinopanga provide kuti anthu amene ajawo atuluke kulindera azipita ku Malawi. Apo binde kuti ayendera process imene amayendetsera zalindera kuti no amakhala anthu amene kuja couple of months, couple of days kuti atuluke. Ndi anthu ena aja ali ndi ndalama zoti mabwana awo anapasaka ndalama. Ndi police aboma tikupempha embassy mupite mukapange find out kuti amene ali mkandalamawo angodula matikiti azipita. Fa kulinderako sikumaloso kuti kumanena kuti munthu ali kumalo kwabwino. Komanso kumalo kuti wapititsidwa sakuzindikira kuti upita kuti ndi chinthu chovuta kwambiri. Ndi nkhani ya abale amene aja ili choncho. Gulu laji na Lucy Kaisi imene atengedwa kupita kulindera. Sitikudziwa kuti ena mwamvapo chani, kumane ife malipoti amene atipeza ndi amenewo kafukufuku wathu. Chifukwa timayimbiridwa mafoni ndi abale anthu amene ali mkati muja, ena tiyankhula nawo ali mkati molero.
koma kumene kujama chitopatsidwa anthu aja mafoni kena kwamalandidwa so mafoni ndiye nthemene ta ndiyo tengo mene nthemene apatsidwa mafoni kuti tatifufuzira nzokhala bwanji ife tinkati kuno. Tsono anthu aja anatengedwa mwachinyengo ndi boma la South Africa kuti tikutumizani kwanu kukasiya kulendera. Koma amalawi amene tibwerezanso amalawi amene anatengedwa ndi Malawi Embassy amene ajawoloka boda apita. Ndakuluakulu zinthu zimasiyana. Ukatengedwa ndi boma la kuno kuti akugwira iwo aja amatengera malamulo tampeza munthu alibe pepala zodi umathawa anthu ena akama kuthamangisa amafuna kukupha pamakhala kuti palibe police case yoti unatsegula mulandu kuti zasiyana kuti wakatsegula mulandu kuti uyu afuna kundipha ndiye ndikufuna ndizipita kwathu ndikuta imakhankhanina ndiye munthu jakwena omangidwa fasa akwena opanga zimenezo. Ndi anthu ajaula akakupeza na polisi aja muli chigulu ndikunoti ati mathawa amafuna kuti pasizimveka chifukwa kuti palibe mbono kuti mathawa adi iwo aja amakutengani kuti tagwirawa illegal immigrants alibe china chilichonse alibe mapepala they have failed to produce mapepala okhala mdziko muno ndi amakupanga detain. So abale aja anapangidwa detain ali pamalo kuti waja makabisala zinthu zolakwika zinthu zovuta koma kuti malamulo awo Immigration Act yakuno umakhala kuti waphwanya Immigration Act yokhalira mdziko muno kuti wakapezeka ulibe pepala okhala mdziko muno ndio mapangidwa detain. After detention mapangidwa deportation. So repatriation ndi deportation ndiyo siyana. Repatriation imene mabwera embassy kuzatenga anthu ake kumapititsa koma deportation amakhala kuti no boma lakuno likukutumiza kwanu zinthu zizo siyana. Abale anga mangufuna tigawane zimenezo zomveka ngitswe mcuno ali nkati komanso abale athu aku Durban nanu tumva kuti umeneko sikuli bwino each and every day. Mulungu akhale nanu usiku wabwino kwa nonse ndipo mukhale ndi usiku wopambana kuti mawa tonsenso tidzukeni moyo. Ambuye atikondere tikhalenso tikupangana mabuleti ena ndi ena zomwe kwambiri.